Masana amtengo wapatali kwambiri pamene tili pano pa Oble Dimba Stadium kuno ku Mchinji ku Kapiri, kumene ndithu tachita mwawi masana lero. Mlatho ili kuno ndipo yakutengerani founder tate, mwene wake wa Oble Dimba Stadium, amene tachita mwayi kuti tiyankhule nawo ziwiri zitatu. Muzi wabwino lomwe Dimba Stadium yakhalapo, komanso ndi woyambirira kukhala ndi stadium yawo, private stadium muno mMalawi. Ndiye ngati ife aMlatho tinafuna kumva zambiri, kodi chidwi ndi chotani, komanso zambiri zikhoza zikuyenda bwanji chiyambireni stadium imeneyi? Ndikulandireni, bambo Dimba. Zikomo kwambiri. Choyamba anthu akuziweni kuti kodi akamati Oble Dimba, Oble Dimba Stadium, Dimba ndi ndani? Mwachidule nkatchule kuti ine ndi mwana wa bambo ndi mayi Dimba akuno ku Mchinji. Ndithu ndili wa namba 6 kubadwa. Total tilimo anthu 8. Ndiye ndi namba 6. Moti uchembe adakatsekera pa ana awiri atatu nkoti kunalibe. Mukanapeza kuti pamwadwa mphiri. Kunalibe ndithu. Tere mubwesiso kwamba kuti kulibe Oble Dimba Inu Stadium. Kuzani. Kukula mwakulira kuMchinji konkuno, kapena chifukwa zina zikuoneka kuti ganizo obwera ndi stadium, kapena munali kumaiko akunja kapena? Ayi, osati kwenikweni kumayiko akunja, komabe kungoti chidwi changa cha mpira chinayamba kalekale, chifukwa azikulu anga onse akhala kumenya mpira. Inenso ndakhala ndikumenya mpira, moti tamenyapo timu ija yotchedwa Maumau mbuyomu, koma chifukwa choti ndavulala bondo nkoti career yanga ya mpira idasokonezeka. Tere mu Oble Dimba ndi player ndithu. Player. Kodi Ndithu. amati player sakalamba, ngati msilikali, kukupasani mpira pa ground pano muthamanga? Ayi, ntchito ndithu abwitika ndithu. Zoonadi. Zedi zedi. So mwina mukukulira ku Mchinji kuno, chidwi ino choona kuti I think mpira ndavulala bondo, panopa ndifuna ndipange ziwiri zitatu, chinayamba kubwera motani kukhala ndi chinthu ngati mene tikuchionerachi, Oble Dimba Stadium, komanso kukhala munthu woyambirira kuno ku Malawi kukhala ndi stadium yake yake? Chinachitika ncha ndani amene anabweresa ka idea kameneka kuti mpezeke kuti tikukamba siku la lero zinthu zabwino ngati izi? Muja nafotokozera kuti ndinali player, ndipo nthawi ina yake tikumenya mpira kagaundi kena kake ndaponda mdzenje nkuvulala bondo, zimene zidapangitsa kuti career yanga ya mpira isokonezeke. Ndiye mutu ndakhala mmaganizo kuti kodi mavuto awa tingathane nawo bwanji? Nchifukwa yake m 2005 ndakhala ndi maganizo kuti tsiku lina lake ndidzetsetse ndidzapange ground, ncholinga choti anthu akumudzi amene nkovuta pita ku Bingu, pita ku magiraundi akuluakulu, azifikira mwachidule kuti uko azikangopita kuonetsa luso. Nchifukwa chake ndakhala ndi maganizo amenewo. Kuvulala bondo kunabweresa zokoma izi, kukhala kuti after kumva pain kuno, no, I think stadium imene ndikumenyayi ikuoneka ngati ili mavuto, nkufika size one kuti mukhale ndi stadium ngati imeneyi. Mumasewera position yanji? Inetu ndinali midfielder. Oh, nyamata ophika mpira pakati. Ophika mpira ndithu. Tere mwanyamata amene asewera pano, mutati nthawi imene akuoneni, mukumatha kuona kuti ino bwezi mwina museweranso elite league imene tili nayo pano, mwina kupitanso kunja kumene kudalipo kumene kuthekera? Kwambiri zedi, moti pano pano ndakakhala kuti mwina ndili ku Mangaland. KuMangaland? Ndikukuuzani. KuMangaland kumasapota timu ya? Chelsea. Ndi la Chelsea. Ngakhale zotivuta, komabe Zikuvuta. basi ndi mpira. Ndimaona ngati kuti munena matimu ena aja. Ayi, koma ayi, ayi ndithu, ndi a Chelsea. Nda Chelsea ndithu. Zoona, pa number 12 mu English Premier League. Inde. Oh, chabwino. Ndithu. So tibwereno pa ground, mwavulala bondo, mukhalano ndi ma decision okhalano ndi stadium. Sopano ulendo udayamba motani kuti mupeze malo amene ngamakolo, kapena kunalinso ma process oti mwina mugule ziyambike zimenezi, kapena aliponso ena amene munachita nawo partner kuti chinthu chimene chitheke? Muja nakambira kuti ntavulala 2005 ndakhala maganizo kuti ndidzapange ground. Nthawi imene ndikhoza kutchula kuti tinali pa zero, komabe chifukwa chokhala ndi luntha lofunitsa chinthucho tinkatolera pang'ono-pang'ono. Mwamwayi 2019 ndiona kuti aa, zikhoza kutheka, nkuyamba ntchitoyi mpana ndimene mukionera apapa. Nkhani ya chithandizo sindingakane pano, anthu ambiri akundithandiza mnjira zosiyanasiyana, poti malangizo, zinanzina, koma nkhani ya financial ndiye kuti ndakalipo ndekha. Mwina kutsogolo kudzafotokoza ngati angabwere ena kuti atithandize. Ndithudi. Zatenga nthawi yayitali bwanji? Chifukwa chinthu kuphikika ngati chonchi, ndikhulupirira kuti choyambirira pakuoneka kuti malo awa, ndinafunsa kuti anali anu kapena munagulaso? Malo andi ochita ogula. Yes, ona. Gula ndithu, unali munda timalimapo chimanga, ndachita opha munda ndikuyika ground. Kuyika ground. Zinatenga nthawi yayitali bwanji kuyamba nokukonzekera ground kufika poti taona malesa amene tikuwaona siku lalero pano, tikunyadira pano? Zinatenga nthawi yayitali bwanji, the process yokonzekera kuti Aubrey Dimba Stadium ionekere ku dziko kuti ndi imeneyi? Ya, kuchoka 2005 ukafika 2019, muthu wapanga masamu kuti papita zaka zingati? Nzaka nthu zambiri. Ndiye ndimesetsa dzikozekeretsa. Zoonadi. Mmutu mwangamu chinthu ndinkachiona, koma anthu ena sankachiona. Moti uchiona, achiona 2019 chitatuluka kubwalo. Kuti ah, chinthu ichi ndi chimenechi. Zedi. Koma inu mmaso chimaoneka? Chimaoneka. Apa chatheratu mmaso kapena chikadalipobe ma angozi awiri atatu amene mukuona kuti ayi, komabe ineyo umene ndimachionera ngati Aubrey Dimba, ndifuna kuti Aubrey Dimba Stadium itatere itatere, maso mmene mukuonekera mwa inuyo, athera penepa kapena kulipobe kupitiriza? Ayi, ntchito idakalipo. Monga mukuona kuti kumastandi ngosatha, ngosapanga. Pali zambiri zofa titapanga. Ndiye zimenezizi nzofuna tizitolere pang'ono kuti tikwaniritse zimenezi, koma apa pa ground tikhoza kutchula kuti ndosatha. Tikucheza ndi a Aubrey Dimba, tate kapena kuti founder wa Aubrey Dimba Stadium, amenenso ndi woyamba kukhala ndi private stadium muno Malawi. Ena mmadziwa aja kani matimu alibe pakadali pano stadium, koma mkulu ameneyi ndamene anabwera ndi ganizo lokhala ndi stadium limene mukuliona ali very good pitch kuno ku Mchinji Ukapiri. Kumanamba kuti ayi, Malawi kuno sitingakwanise kukhala ndi zinthu, ziziyamba ndife. Ndipo zidayamba ndi mkulu ameneyi kutengera community ya kuno kukapiri kukhala ndi privilege kuyika mpira from grassroots kukawika pena. Ndiye tikupitirira nawobe kucheza pompano pa Mlatho, ndipo tikhale tikukamba nawo zambiri kuchokera kuti paonekano pakhala magemu angapo akuseweredwa pano, kumakhala kuchitika ma bonanza amene mmakonza inu. Panabwerapo ena oonesera chichidwi kuti mwina iyayi, pakamachitika bonanza ifenso we need to tigwire nanu ntchito, tikhale nawo partnership, kuti mwina pazichitika mabonanza awiri awiri. Alipo amakampani olo awiri atatu ofuna kwabwino amene anabwerapo zaka 2 zikitapo, zakhala tikumva kuli bonanza Aubrey Dimba, bonanza, bonanza zinachitika zimenezi? Ukamba amaona mtima asanabwere. Asanabwere. Mwina abwera kutsogolo kuno. Papadakali panopa asanambe afika. Mwina uthenga opita kwa anzathu ama companies amene mukutionera muno Mmalawi, muliko kuli makampani ochuluka kuti titchule, tikhonga tikugulisirani malonda, koma ofuna kupita nazo kwabwino komwe ndikhulupirira kuti chinthu chisi kuti mungane kuti mchanga chenicheni basi sangabwere, si akhoza kubwera kuzagwira nanu ntchito? Inetu ndi olandira munthu wina aliyense amene angabwere. Chinthu chindangoyambitsa, koma chinthu ichi ncha community, chifukwa chinthu ichi chikupindula madera osiyanasiyana. Pala anthu ena amene abwetsa business, ena amachoka kutali atapanga hire magalimoto, nkoti akumapeza thandizo kuchoka mchinthu ichichi. Community mwayikano ground apo idachilandira bwanji? Mafumu ndiona tiri kuti ah, kodi iwe ufuna uchite zotani? Munachilandira bwanji? Kunali ma challenges amene mukhoza kutiuza kuti koma kuti zifika apa chimwene zikuoneka kuti panachitikabe ma challenges awiri atatu. Adachilandira bwanji anthu aku community, and ma challenges amene mungauze mtundu wa Malawi umene ukuonera nthawi ino kuti ndakumana ndizi ndizi koma ndalimbabe, analipo kapena palibe? Ma challenge ndize analipo ambiri kwambiri. Ochuluka. Kwa ochuluka kwambiri, chifukwa mwachitsanzo nthawi imene ndinkayamba kumanga mpanda, nkumawuza kuti mpanda uwu tsiku linaka idzakhala ground, ankuona ngati ndine wozungulira mutu, kuti ndi msala, Zona. chifukwa anali asadamvepo kwa munthu kuti ayi, wina akadamanga ground payekha individual. Ndi zidali ngati zachilendo, ndi ankaona ngati mwina ndi msala, angofuna kuononga ndalama, mwina ndalama ngati zanchulukira akapatsa azibale ake kumudzi. Zoyankhula zambiri. Zoyankhula mbwerekete zoti poti chinthu ichi ndimakachiona nekha mmutumu, nchifukwa chake ndayesetsa kuti ndichimalitse mpaka chifike chonchi ndithu. Koma chaonekano chathuphuka chinthuchi, chabwera kufika no ku mtundu wa anthu, community inamva bwanji so pano the reaction after kuti kwachuluka ma challenges iya, kuoneka ngati afuna kupenga mkuluyi, ndalama angotaya, azibale kulibe, adachilandirano bwanji no kuona kuti no, I think vision imene amafuna icha ndi imeneyi? Adachilandira bwanji no community sopano? Tsapanotu zitati zayambika, pamene anthu adachilandira kwambiri, moti tikunena panopa ni sabata iliyonse amakhala kufunsa kuti magemu bwanji, magemu bwanji, chifukwa chinthuchi chikutipindulira ifeyo ndithu. FAM idakupeza mponi zokhudzana ndi stadium imene kuti mwina matimu a Super League azisewererapo pakadali pano, kapena sadakuyendereni kuzapanga inspect ground imene tikuonera ife pitch? Fa tinene pano imene tikuonera pitch, ndili wogawa ine malikisi, ndiye kuti mukaona pitch, one of the best ground amene tinawo tikamatengera Elite Super League, tikhoza kuyikapo imene. Adabwera ku FAM kuna kuti tikuona ngati kuti tigwire nanu ntchito? Ya, last year anabwera nthawi imene Extreme itangolowa kumene Super League. Ndiye panali zinthu zingapo zofunikira koza imene adatiuza tilikoze. Ndiye chifukwa kuti mwina financial inali sili bwino pa nthawi imeneyo, sidakwaniritse mlingo umene adatiuzawo, chifukwa chake mwina Extreme inkamenyera ku Civo. Koma chaka chinochi asanabwere, angotiuza kuti ayi, tibwera nthawi iliyonse kuti adzaone kuti kodi zili pati zimene adatiuzazo, takoza kapena sanakoze. Koma ngati Oble Dimba Stadium, ino ngati adimba mwakonzeka kuti atati masewero a Super League ndi amenewa, mupanga host pano pa Oble Dimba Stadium? Inetu ndinokonzeka, nchifukwa chake mukuona kuti ku tsiku la lero kuli game yayikulu pakati pa Silver ndi Bangwe, kusonyeza kuti matimu akuluakulu a Super League akukumana kuno kulimba. Kusonyeza kuti zotheka, TNM Super League ikhoza kuchitisa host, ma cup games akhoza kuchitisa host. Mmene tikuonera pa stadium pano, mukaona mzithunzimo, very good ground, pitch yabwino kuchokera kwa Oble Dimba, mwini wake kupita tate founder wa Oble Dimba Stadium. Very quickly, pamene tikupita kumapeto ocheza, mwina uthenga opita kwa community, uthenga kwa okonda mpira, kwa onse amene akutionera, kaya ma companies, ngati pali kufuna kuti kuwayankhula, uthenga ukhoza kukhala otani? Choyamba ndiyambe ndi community yathu ya kuno kukapiri kapena kumchinji komanso maboma ozungulira, kuti chinthu ichichi inde ndayambitsa ndine, koma chinthu ichi ndi chawo chifukwa chizipindula iwowo. Ndiye mpofunika tichisamalire. Kuchisamalira ni mnjira zambiri, chifukwa pali ena anthu ena mwina amaganiza mochepekera kufuna kuononga katunduyo. Ndiye ifetu ndi udindo woteteza katunduyo kuti asatani? Asaonongeke. Asaonongedwe. Kuma companies ndikungopempha kuti atithandize, chinthu chi ndachiyamba kale. Iwo angobwera atithandize ncholinga choti atithandizenso anthu kuno kumudzi. China, msanapitize, ndimafunanso ndipemphe a FAM. Yes, muyang'ane pa kamera amene. Ya, inu taganizani bwino. Matimu ambiri akupanga akuvutika makamaka financial chifukwa cha attendance ya ma ground amene anthu amalowa. Mwachitsanzo, mtawuni anthu amangowerenga matimu amene akhoza kupita kukaonera, pamene kuno kumudzi amabwera ambiri, ndiye amapezanso kangachepe kuti akhoza kuthandizira matimu awo. Ndiye tikungowapempha iwo a FAM kuti ayesetse kumaponya mipira m'midzi mcholinga choti matimu amene akusokera sponsorship azipeza kangachepe pa gate kuti matimu awo azipitirira, chifukwa ngati sangapange zimenezi nkoti timu izi ngokhala season imodzi Yatuluka. kenaka yatuluka. Akuti pa gate collection antawuni pakati pa Civo Stadium, Bingu na Nkhaka, pamakhala kuti attendance kapena anthu obwera zonera mpira ndi ochepa. Kuno mukabwera kuno, turn up ya anthu ndi ambiri imene masatira masewero a mpira. Nde anzathu amene mukulowa kumene a Crack Sporting Club, Sporting FC, mukhoza kubwera pano kuti yayi, home ground yathu ndi ino. Basically kuzibwera anthu ochuluka ambiri, muzipata ma gate collection ambiri. A FAM, tathandiza mponi anthu ngati amenewo, amafunika kuwatukula, kuwayika pa mapu. Ayamba ndiwo with the few resources limene ali nawo. Ma companies, tabwerani kupanga nawo partner Oble Dimba komanso Oble Dimba Stadium. Akukamba mopanda thamo, chinthu cha community, koma ndalama zimene zayikidwa pano, mukayang'ana ma stadium amene tili nazo athu kuno ku Malawi, sitifuna kutchula kuti ndati, inu mudziwa bwino lomwe. Pano pakuoneka kuti palowa investment. Mmaliza kwambiri, nthawi ndikuti yatithera, kutiloza zala kuti nthawi yatithera. Mmakonda timu yanji imene mmasapota ngatino munthu personally kuno ku Malawi? Kunja mwatiuza ndi Chelsea, koma ngati kuno ku Malawi ndinafuna nditaziwa kuti Auble Dimba Stadium ndi timu yawo ndi yanji imene amasapota? Ah, ine kwambiri kuno kumalawi ndimasapota ma players. Sinsapota team. Ino simusapota timu? Yeah. Ino simusapota timu ku Malawi? Sinsapota team, koma ndimasapota ma players. Yeah. Kulibe timu ina yake mmati mukakhala kuyambira koma ine timu yakuti ayi? Ayi. Ndithu. Mwasewerapo mpira, mwati masewera pakati. Tandiuzeni midfielder mmodzi olo awiri amasewera pakati amene mmati mukakhala kuti koma ndikadakhala kuti phwanga ndilipo be, sinavulale bondo, iweyo timayenera kuti tikupikisana, amakupasani pangani chidwi kuti uyuyo I think akuona kuti ali ndi ma calibre onse ngati midfielder. Muno mmalawi tu the best midfielder ndi Idana. Chimwemwe Idana. Chimwemwe Idana amene ni katundu. Ndithu. Muti mukakhala mmene munkasewera position kuona kuti ah, koma no, I think uyu ndi wabwino. Ndipo nkadakhala kuti tili limodzi, komatu nkadamakwapula zigoli. Bwezi muchinyira limodzi. Ayi, kwambiri. Kwambiri. Amene ndi Oble Dimba, mwini wake wa Oble Dimba Stadium, akuti Chimwemwe Idana ndi best midfielder in Malawi. Iwo ankasewerapo mpira, adachita kuvulala. Ndipo Bondo atavulala chifukwa cha ground imene samasewera bwino, ndi limene labera zipaso, kubala zipaso zimene mukuziona pano lero ndi Oble Dimba Stadium. What a motivation kuchokera kwa munthu wachichepere kwambiri from the community, kuperekaso zake zimene wazipeza kwa community. Apart from zimene mwina zikuoneka pa stadium pano, mumapanga chani kumene kumachita kotuluka ndalama sopano? Fa mwina anthu abwera kuti kula kwenikweni zimachokera pati? Zambiri zimakhala, koma mwina mumapanga chani? Ndi business, mulimi? Ya, ndimapanga business ya ulimi komanso ya hardware ndi tina ntina. Well, Ndithudi. Ndathokoza kwambiri, bwana Oble Dimba. Zikomo. Kuti tacheza bwino kwambiri. Ndiso ndakunyadirani kwambiri. Midfielder, koma mukuti mukanakamenya ku Mangalande. Kwambiri. Ayi, 100%. Kuno kunalibe timu yoti mukhazikike? Ayi, kunalibe. Mangalande. Mangalande basi. Amasapota Chelsea ku Mangalande. Ku Malawi kuno amasapota ma player, best midfielder wawo ndi Chimwemwe Idana, amasewera pakati, koma chifukwa chovulala bondo adausiya mpira, ndimene anabweretsa Oble Dimba Stadium. Anzathu amakampani muli kuti? Join, akuti chinthu chincha community, mukhoza wapanga support. Kuli mastandi osamaliza, ofuna kupitiriza chinthu chisadayikire mpanthi ayi, matimu ongobwera kumene, joinani kuno. Turn up ndochuluka, sipalibe zoti gate collection kumatolera 6000 zimachitika mtaunimu. Kuno muzipita mmakobidi. Ndimene tacheza nawo a Oble Dimba, mwini wake wa Oble Dimba Stadium kuno ku Mchinji ku Kapiri. This is Mlato, komanso ndine bench captain Graciano Piri. Goodbye.